Ha kabedai bagjeng pelat ya ke scholarship syaki kena pulih. Ubalak men remboi ulong bana kebenta ke pre-matric nagi arajar nreus pa andrup langut ki kena pulih kedan arajar sans pa kat prangut ki belayo ke scholarship. Baladet bansio ke pisah ke bakot nyopo pralak tam. Bat kidan cis pa san pusan ngut ki bampat yo ke scholarship. Ha ke post matric scholarship ki beri banyo ya ke scholarship kilong san pu prahajar saus pa sau pulangut. Nreh hadok kakat sau terik unai wiang ki belayo ke scholarship kidan san pusa hajar nyos pa lai pungut. Ha ke jinglut ke bakot kendai klur nre pusan lak kat lai hajar nre pa san puai tengka. Bat ki basa ban yo scholarship mentakilong salai hajar nyos pa kat lai ngut. Menteri Ketenat Pulih Putih ulang ba ke jingbam yo ki kena bat samla pulih ke scholarship kala bandai nak daw ke jingbam biang ke bank account ni nak kiwai pat kidaw nre ke sarkar kadang syimkya bat ke PMFS bat ke NSP halor kene ke benta. Uba lakban rumboi ulang ba ke sarkar Maria yo ke pisah nak ke sarkar peneng kala pelat no mardor ke pisah ki kena bat ki samla pulih. Bat ke jingsiu ke scholarship baru ki kena kala kot syakasispa kendai pun reo klur tengka. Uba lakman rumboi ulang bakawai ni gijing job jong Ketenat Pulih Putih ke gijing penkieu ke scholarship namar nadu gisnam gi bamanchwa ki kena ki yo scholarship kata nadu hajar tengka hadu 10 hajar tengka ha ke post matric nri menta gijing ai ke scholarship kalong nadu san hajar tengka hadu 100 hajar tengka bar gijing penkieu scholarship kalong hadu lai ni sausha na ke bagi kena ki jiyo manchwa kajing pelai ke scholarship jong ki kena nang ta ka pre-matric bat ka post-matric scholarship kasang nadu shphotorik jong ling benai bat kat kum ki data ki ba nilayo nila de pelai ha ka nang ta ka pre-matric shphotorik benai khatwe arjar puar nyo phawut ka total payment kalong arlak khat khandai jar nyos pa sampho bat ha ka shphotorik hi sa arngut biang ka total payment kalong 2000 bat hak khatwai terik arajar sauspa sau pun riumut bat ka total payment kalong nyop san lak nyop khandai hajar khandai spa san pheu ya ka pre-matric scholarship la de pelai nang ta arajar san spa ka prangun na ki arajar riuspa nyop lai ngut kajing siu kala de siu kalong nyop pralak san hajar nyop spa kidon ki bampat yo kembasi spa san ngut kila bandai nakabang account jongki lane nakanok ki issue dayakane ka sarkar kadang yakren kadang bat ka kadang le hapo ka national scholarship portal kuno ban le khnang ba kine ki ba sa sispa san pusan ru kinyo ya kan scholarship ko jongki nakabenta ka post matric scholarship ki bade ban yo kinong san prajar south pa south hulai tang bahadu khat sautrik ubnai khatwe arajar fuar ki baladep siu kilom san hajar nyospa lai phomut haka jinglut ka ba khandai klur nreu san lak khatlai hajar nreu spa san phwe ki basa nang ne kilom sa hajar tam hajar tam duna lai hajar nyospa khatlai bampat yo ya ka scholarship kineru nang menta kila mandek issue ki KYC issue ke incorrect bank account lane ka inactive bank account lane ki wepat ki issue ya kineru ka sarkar kadang yale ban page lembaga PFMS bat ka NSP khnang ba kini ki lahajar news pa khatlai ro kide ban yo tangi nak le sarkar kalong niele kat bala ba we bala po ka pisa shangi naksla comment bangin release hakapor kaba kloy kat bala kalong nanu man swap pe scholarship jogi khna kali kan no kiyo arajar lahjar sawajar sanjar maximum 10,000 haki na ongi ka pus matric henrei ni pat house name arja arpheu ka khandai ni shim yakarai ba ka minimum scholarship kade belong khatsan hajar bat maximum ka por hadu 100,000 plus minus te kane kalai rap ha ya unduk usuk nakabenta ba unyo nakabenta bansil ya ka high school ka jang marka scholarship ke kenik scholarship ka kamot nakabenta ka jongno kare nang taban yarap yang kena school
na kabenta ban siu UNESCO ka jingkel li kalong menta kidon ki kena school kiba kena college kiba kaju ka kelas kaju kayu kiyo tam kiyo duna andre ke ka ba napo ka scholarship sel kale kalong kat kum ki noms ki bagi de ban le bat kat kum ki kidon lagi jong kriteria kudang group A, group B, group C, group D, bat ki bah group A ro, lane group B ro, kidon ni ka jinga per kat fum kita kinom skiba de banyo. Tengah nak leng jonga, kung Minister of Education nga das ngungu ya ka sarkar ba kala kubur banteng kiu ya ka scholarship jong kena jin hado laisha sausha ya ka ba mensua.